batata, mboti bamama, tukumini mu ntangu yi tulandanga nsangu zetu zi kizunga, kedika beno kulu luzibula makutu, luwa mambu. Nzo kimfumu yi kizunga italanga mapulisi ma nsi yi Kongo ku kizunga ki Kongo Central, bau basadisingi kedika ndiata mu kinzodi ki 3 ngonda yi mars, mvu 2022. Kedika ndiata yoyo ilutidi kuna kati ki lupangu lwau luna muna quartier Ville Haute kuna Ciné Palace. Ku nima ngisa yi mfumu wu nteti wu kizunga utalanga mambu ma mapulisi ma nsi, Général Placide Nyembo, bayantikidi mu bisambu ye mu fi dilongi buna bina bia biodi bita songa luyantiku lu ndiata. Kedika muna ngowani ntwadisi wu nteti wu mapulisi ma nsi yi République Démocratique du Congo ku kizunga ki Kongo Central ku ntwala bapulisi bafwana, disongidila ma unité mafwana, ubavutudi matondo mafwana muna kisalu kimboti ki basadidi mu ntangu bakengi bantu ba ntima mimbi babokilanga vo bakuluna mu kati ki kizunga ki Kongo Central. Buna nde tufweti zaya nde kiesi kifwana mu diambu ntalu yi bantu ba ntima mimbi yi bafididi kuna Kaniama Kasese, yina mu ntalu 180. Nteti kamanisa ngowani, kedika yani ubambwelengi mbundu mu basonga kisalu ki mapulisi nde mu diambu di kutanina nkangu ye kutanina bima biau. Tufweti zaya nde mfunu ndiata yoyo kedika mu diambu di kubatoma songa kibeni nkala yi bafweti kala ye yau mu ntangu yo tukumini yi nsololo. Ka tuvilakana ko nde ndiata yoyo kedika imanisini kwani bonso bu kalanga kala kala mu nkunga wu lukumu wu République Démocratique du Congo. Tufweti zaya nde bilumbu sambanu kala bilutidi, tuka basadila lukutakanu lu kufiongununa nsiku ufweti lenda mu kusoba, nsiku wu numéro 6/006 wu kilumbu ki 9 ngonda yi marsi, mvu 2006, muna nde mu basonikina mambu matadila nsololo yi ntu wu République Démocratique du Congo ye nsololo zita landa kuna banda. Mu diambu dina nzo kinzonzi yi nsi itambuledi kedika mana makulu ma basadidi muna lukutakanu luna. Batambuledi mau muna lukutakanu lu lulutidi mu kilendi ki 2 ngonda mai, mvu 2022, ku nima bilumbu tatu bi ngiambila. Buna landila kilendi kedika bangowidi nkangu ba nsi bageni ndambu zi lusobuku ye bageni ziyufu ye zimvutu mu diambu di nsiku wuna. Tufweti zaya nde lukutakanu lo lu kilendi kedika lukedi kaka mu diambu di kugana zimvutu ku bantu ba bayidika nsiku wuna, wuna bayambididi kuna lukutakanu. Kansi kedika nsiku wuna batambuledi wau mu diambu dina ntwadisi wu Chambre basse du Parlement, bonso bazayisanga mu lumputu, Christophe Mboso Nkodia Puanga. Yani kedika kakotedi ngoku mu kuzayisa ku bangogidi nkangu ba nsi mu kusa vo kedika ba bena ku ndambu yi opposition balenda mu kufinama ku ndambu yi bankaka. Mu diambu dina ubalombedi mu sa balendanga mu kuzayisa kuna kati ki lukutakanu mu nzila yi bilu didi ta tala mambu matadila nsiku wuna uta lomba mu kusa nde ngwisana zikala. Zo ngiambila kedika zifweti kala ndambu za zodi, disongidila ba bena ku ndambu yi yuta twadisa nsi yoyo ye ba bena ku ndambu yi nkaka babokilanga vo opposition mu lumputu. Muna ntindu ma ndambu yina tukumini, kedika tufweti zaya nde ka balenda diaka ko mu kusa nde bagoyila nsiku wowo muna kati ki balabala. Mu diambu dina kedika kibuka wo kimvuka ki babokilanga vo G13, bau kibeni ka bakondelengi ye ngoku mu diambu bayangalele fioti muna ngindu yina. Muna proposition di nsiku wuna, tufweti zaya vo G13 yani ta lomba mu kusa vo mbongo zi babakanga mu kusa vo mazina makota kuna kufweti lutila nsololo, kedika ba candidat ba bena nde ka babatambuledi ko balenda mu kubavutulula fimfiuma fiau fina. Mu diambu di mambu matadila kumwangisa ku nsangu, mu mambu matadila diaka numérique, kedika mana mamena bonso e ntu dilongi ugokedi muna lukutakanu lu babokila mu lumputu vo liberté de la presse, disongidila mu kusosa ndembama mu zinzo zimwangisanga nsangu. Tufweti zaya nde lo lukutakanu lu 31 lusalameni lu muna kati ki lutwalusu go muna kati ki nkiatama UNESCO. Kio kilumbu bakembisanga nza yakulu liberté de la presse bonso luzeyi, kedika kisalameni mu kinzodi ki 3 ngonda mai, mvu 2022. Mu diambu dina organisation non gouvernementale ditalanga mambu ma bamwangisi nsangu babena mu bigonza, babokilanga vo Journalistes en danger, mu nkufi JED, bau muna luzayisu lumosi bamwangisi go bamwangasa tuka kilendi ki 2 ki ngonda yo ilutidi, kedika muna bata wila mambu matadila liberté de la presse ku République Démocratique du Congo. Ye muna luzayisu luna tufweti zaya nde ngonda tatu kala zilutidi tuka basadila ma États généraux bonso babokidila mau, mu diambu di mambu matadila ngemba muna zinzo zimwangasanga nsangu, tuka kilumbu ki 25 tii kuna kilumbu ki 28 ngonda Yanuari, mvu 2022. Kansi mana makulu ma balomba, kani diambu dimosi dilendakana mu kusalama, nkatu kala buna bayidika kimvuka kifweti landila mana makulu mu lutwalusu lu ministre yu talanga mambu ma communication. Bu tulandi tuta mona vo kedika bamwangisi nsangu basambanu bena bakangama, ye nzo zi bamwangisi nsangu zitatu zina zikangama kuna Est di République Démocratique du Congo. Mu diambu kedika basala kisalu kia bonso luzeyi mboti mboti. Mu diambu dina kedika JED yandi zayisa vo bu tuna boboni bamwangisi nsangu kani ka babaka ku kibeni ndembama yina yifweni ku kati ki République Démocratique du Congo. Kisalu kiau kita sadimina kaka mu ngolu, bonso bata mu lumputu nde mu menace ye pression. Mu diambu dina bata lomba ku nsi, ku leta di nsi Kongo, katoma lenda mu kutoma tala kibeni mambu ma nkotosolo yi ndembama mu kati ki nsi, mu kusa vo bo bantu bamwangisi nsangu bakala muna ngemba ye muna ndembama. Mana makulu mu diambu di kusa nde bo bantu balenda kisalu kiau, kusala kiau mboti mboti konda ku mvwalangana. Matondo mafwana ku beno kulu ba lubakidi kiwisa ki kulanda nsamu u nkokila yi lumbu ki wunu.